Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар. Биэриибит саҕаланна. Ол курдук 4 чааһы 25 мүнүүтэ ааста. Күндү доҕоттор, ол курдук оттон бу биһиги быһа эпиирдэргэ тахыыбыт өҥөтө диэн магистраль диэн тутуу тэрилтэ буолар. Ступени, ступени диэн ааттаах дьэ үчүгэй улахан жилой комплекс тутулла турар. Дьоло Дьокуускай килбиэр киинигэр. Дьэ бу манна рекламата тахха турар буолуохтаах ойоҕоско. Инньэ түлүпүөҥҥэ эрийэҥҥит билсин сүрдээх элбэх бу Саҥа дьыллааҕы скидкалар буола тураллар сөп. Саҥа уораҕайга бэйэҕит квартира ылыаххытын баарар буоллаххытына, дьэ Дьоллоох Дьокуускай куорат килбиэр киинигэр магистраль тутуу компаниятын тутан таһаарар Ступени диэн ааттаах жилой комплекска дьиэ квартира атылаһыаххытын сөп. Сэп дьэ күнү доҕотторто сэттиэлэ диэн биһиги биэриибит култуура, киинэ, литература, искусство, наука, образование тула кэпсэтэбит. Бүгүн оттон бу устудияҕа мин куйаар ситимигэр эрэл эрэлик үлэлии тиийэн кэллим. Оттон билин даҕаны оттон туохпутун ситэри расписаниебытын оҥоро иликпит. Ол да буоллар оттон бүгүн таххабыт, хассын таххабыт, понедельник күн култуура дьоно буоларбыт быһыытынан өрүөхпүт. Ол аата тохсунньу алтыс күнү түбэһэр. Биһиги былаана ол күн Гагарин аатынан уораҕайга оҕо испиктээкилин уста барыахтаахпыт. Чэр күнү доҕоттор курдук өссө биирдэ этэбин, биһиги Чес студиябыт оҥорон таһаарар биэриилэрин сотору Мост диэн приложениеҕа таһаарыахтаахпыт. Бу биһи сахалар бэйэбит приложение буолар. Маны афиша, объявлениелар, үрдээх элбэх этэргэ дылы саҥа хаҥа киирэн үөрэтэ сылдьабын дьиҥинэн һэ. Маттан сүрүн интэриэһиргиир туохпут биһиэнэ оттон этэргэ дылы бу хаҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга төһө элбэх тэрээһиннэр буолалларый, төһө элбэх үчүгэй киинэ таххаара турарый, кэнсиэрдэр буола туралларый, билиэт сыаната төһөнүй диэн киирэн көрүөххэ сөп. Уонна оттон биллэн турар, оҕолоргун кытта, дьиэ кэргэҥҥин кытта күндү көрөөччү, баран сынньаныаххын сөп. Дьэ, ол курдук оттон манна тохсунньу ый бастакы күнүттэн саҕалаабыт Санан улахан экраҥҥа таххыбыт киинэлэр оттон Финис первый богатырь диэн ааттаах киинэ таххар таххыбыт эбит. Оттон бэккэ үлэбит оҕо дьоммут остуоруйалары сөбүлээн көрөр этибит. Финис Ясный Сокол диэн ааттаах оҕо дьон көрдөххө наһаа үчүгэй ысказка баар буолааччы остуоруйа. Оттон ол салҕыыта онон аныгы кэмҥэ уһулбут киинэлэрэ буоллаҕа дии. Волшебник изумрудного города тахаара турар, тахыбыт бу тохсунньу бастыы күнүттэн. Онтон Элла этэ да Татушканы кытта изумрудный городка мүчүргэннээх сырыыларын туһунан дьэ маннаттан ити дровосек, хахай уонна пугала буоланнар дьэ бу изумрудный город изумрудный куорат диэн буолуоххалыы ол хаһаайынын кытта сүбэ-ама көрдүү бараллар. Тоҕо сылдьан аахпыт кинигэбит мультига татаххыбыта. Онон билигин дьэ бу саҥардыллан улахан экраҥҥа таххыбыт эбит. Тоҕо мин бүгүн киинэ туһунан кэпсиибиний уонна бу, бу мост сыһыарыыттан саҕалаатым. Тоҕо киинэ тула санаалар диэн биһиэхэ эмиэ кэрчиктээхпит. Маны тон үксүн тон Анатолий Анатольевич уонна Саша Лукин режиссер Онно мин эмиэ хороҕор кыттыһыаҕым. Тоҕо дииргин урук араадьыйа үлэлиир эрдэхпитинэ эмиэ киинэ тула санаалар диэн биэрии баар этэ. Киноман диэн оонньуулаах этибит. Ол онно дьэ биир эдэркээн сахалыы киинэни обзор оҥорбут Николай Корякин Айдын Атыны кытта хас да биэриини оҥорон турардаахпыт. Билигин дьэ режиссер, сценарист, продюсер, билигин ааттаах-суоллаах Николай Корякин Айдын Атыны кытта быһа эпииргэ таххабыт оннуттан киинэ тула кэпсэтиэхэйин, бу өрөбүллэргэ ким ханнык киинэ бараары сылдьарын дьэ эрийиэхэйин, Айдыҥҥа Айдын кэтэһэ олорор. Николай оттон сүрдээх талааннаах эдэр режиссер, Горнайтан төрүттээх, кинини биһиги оттон Убаһа этэ диэн кылгас киинэлэриттэн хотя это саха Тарантинота, Гай Ричи, Тарантино хайысхатыгар диэн буолар дуу, киниэхэ майгынныыр санан үчүгэй баай саха киинэлэрин кылгас кээмэйдээх киинэлэри уһулан таһаарар уол. Ону таһынан былаана улахан тургутууну 2023 сыллаахха уһулбут Тимир диэн киинэтэ ааспыта. Оннотон элбэх фестивальга кыайыылаах таҕыста. Холобур, Зимний диэн ааттаах биир улахан киинэ фестивальга үрдүк кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүт режиссер Николай Корякин Айдын Ате таххарча эрэ кэпсэтиэхэйин. Айдыын билигин холбонуохтаах биитини кэтэһэ олорор. Сабытон Николай Корякины кытта Николай Корякины кытта биһиги билсибиппит ыраатта. Биһи сайын былаана Аркадий Алексеев кытта сырыыбыт эмиэ онно кэпсэтиибит куйаар ситимигэр таххыбыта. Көрө илик буоллаххытына, Че студия ханаалыгар Ютубка дуу, Рутубка дуу, ВК-ҕа дуу киирэҥҥит булун уонна Саха Республикатын народнай артыыһа, этэргэ эстрада метра Аркадий Михайлович Алексеевы кытта кэпсэппиппитин булуоххутун сөп. Онтон Николай Корякин Айдын Ате ок дьэр таҕыста. Кэпсэтиэхэйин үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, саҥа дьылынан, саҥа дьылынан, Николай, красавчик. Дьэ, бу соторутаата эмиэ кылгас подкастаргын көрбүтүм. Аха, мачахара хайа кытта игин кэпсэтэр Аха, время буламын кэпсэ хайабакка сылдьабын. Үчүгэй көрбөккө а так Бачааҥҥа диэри кэтээн көрөбүн эйигин. Та Николай кытта биһиги билсибиппит иһин ыраатта. Билигин санаан көрдөххө 2017-лэргэ иһин быһылаата дии. Радиоҕа иһин хаста да таҕыстыбыт этэ дии быһа бииргэ. Быһылаах. Это үксүн пандемияттан хаалаан быһылаах. Оннук этэ дуу били хамсык кэмигэр. Чолсонан киинэ тула санаалар диэҥҥэ бу уһун Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ киһи ханнык киинэни көрүөн сөбүй диэн оннук ыйытыылаах таххаммын режиссер уонна киинэ тула үлэлии сылдьар табаарыстарбын кытта кэпсэппитим. Тата интик кырдык билсиһиннэрэ таарыйа. Билбэт киһи табаар кэпсэтэ олороро буолуо диэн сорох көрөөччүлэр билиэтиэхтэрэ. Сата бибиһи хаҥа хаалаату сэттиэлэ диэн биэриини көрөлөрө неделя диэн ааттаах. Маны ыытааччыларбыт уларыйа сылдьаллар. Киинэ тула ханааллар баар буолуохта. Мана сотору Саша Лукин эбэтэр Толя Кириллин, то есть Анатолий Кириллин киинэ дьэ иһигэр сылдьар дьоннор бэйэлэрэ кэпсэтэр буолуохтара. То мин бэйэм эмиэ туораттан эмиэ кыттыһабын диэхайын. Үчүгэй иһиллэр да мин куолаһым. Иһиллэр аһаан аһаа Би связь питари мөттөх диэбиттэрэ миин манна бу микрофоммутун билин оҥоро сылдьабыт. Оннук бу сэттиэлэ диэн хаҥа бырайыакпыт. Билигин оттон куйаар ситимигэр маннык үлэлээбиттэр араатта. Оннук батта. Оннук ба? Сэби ону эмиэ туһанабыт. Сэм Николай, ото кыратык кэпсээ тугу дьарыгыра сылдьаҕын, билэбин убаһа этэ үһүс чааһа таккыахтаах курдук этэ, дьэ онно аатырбыт Тимир диэн киинэ режиссера буолаҕын, оттон син биир туора постпродакшн диэн диэки курдук продюсер, сценарист, режиссер быһыытынан үлэ-хамнас бэйэтэ буола турда киинэ хайысхатыгар. Дьэ, Аха. Аты этэҥҥэ тимир киинэбит биир сыла буолла зимний фестивальга кыттыбыта. Лучше режиссерская работа буолбуппут. Онно номнуо биир сыл ааһа оҕуста. Онуттан ол тимир премьератын кэнтэн убаһа этэ үсүһүн устубутум. Хайын Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур бастыырын устубутум документалка. Ол иһин билигин буоллаҕына ити убаһа этэ үһүс чааһа черновой монтажка сылдьар, өссө эбии съемкалар буолуохтаахтар уонна Таас Боотур эмиэ өссө съемкалар буолуохтаахтар. Икки полный метр бэлэмнии сылдьабын диэбит курдук. Только Аһаа, только биирим документальнай, биирим художественнай. Ити Ноговицын туһунан киинэни художественнай дьаһаныылар дьоннор. Ону хоох мин ити бастыырын уһуллаҕым дьэ. Документальнай буолар. Дьэ, бу уратылардаах буолла дии. Хүддэ ыарахан хайысха дииллэр дии документалистиканы. Аата интэриэһинэй мин бэйэм били блогер буламмын буола буола турары устары сөбүлүүбүн. Күрэхтэһиилэри игин устааччым, ол иһин били иһин билэр эйгэм диэбит сөбүлүүбүн. Уонна Уйа диэн кылгас тэттик документальнай киинэ уста сылдьыбытым. Саһыл ферматын туһунан ол ону устаһан дьоммун эмиэ сөбүлээбитим аҕай. Уонна Сурат Хитс сураттар хитстар буолан 5 сыллаах гастрол по республике кэнсиэрдээх гастролларын устубутум. Ол буоллаҕына алта сериялаах сериал буолан документальнай сериал буолан таххыахтаах. Ону эмиэ үрдээҕин диэн үчүгэй сериал буолбута. Ону күн сирин көрөрүн кэтэһэ сылдьабын. Вот. Сөп. Отон интерес бар документалкаҕа. Сөп дьэ бу Онтон киинэ эйгэтигэр оттон баар, убаһа оҥоһулла сылдьар, үчүгэй. Эрэннэрэбит, үчүгэй киинэ тахсыа диэн уверена. Аха, бу кылгас кэмэйдэх бытта дии ити эн бу убаһа этэ диэн үһүс чааһа эмиэ 6 мүнүүтэ курдук буолара буолуо. Ээ, олох даҕаны, олох даҕаны дии, биир чаастаах көстүү. Аха, улахан киинэ буолар, ол иһин кэтэһиэхтэрин наада көрөөччүлэр. Элбэх киһи ыйыталаспыта, билэр уолаттарым, ону маны кэпсэтэр буолбуттар. Убаһа этин кэтэһэр дьоннор бааллар эбит. Аа, бааллар. Олох күн аайы хоруйаллар. Николай, мин эйиттэн биир сөҕөрүм диэн баар хэп. Бу оттон олох киинэҕэ киириэхпин баҕарабын олох күүскүнэн кэриэтэ дии хайду хайтахты олох баран батыһа дьон устар биригээдэлэри кытта үлэлээ. Амма аммалары иин кытта Бурнушоптааҕы да Будаптаайын кытта иҥин олох аттылары сылдьан хайта үлэ хамнас барарын игин үчүгэй кэпсээбитин. Ити туһунан кыратык манна аҕам хаастаахтар иин көрө олороллор биитини. Оны кэлин да көрүөхтэрэ. Төгүн биэтэн сааһыры бэрээдигинэн ду хайтах туосунан. Дина аҕам хаастаахтар бааллар. Ина онтон бу киинэ эйгэтигэр киирбитин туһунан онтон элбэхтэ кэпсээбитим буолуо гынан бата биһи дьоммутугар эмиэ кэпсээр. Аата мин киинэни үксүн критикалыыр этим, хайҕыыр этим, бэйэбэр YouTube каналлаах этим. Онно бэйэм киинэ көрбүтүм туһунан санаабын үллэстээччим. Ону ити үксүн улахан тугум ити Тыгын Дархан киинэни критикалаабыппар дьоннор били саҥарбыттара. Бу уол бэйэтэ сатаан устубат эрээри тугу инник үөҕэрэ эрэ сатыырын диэн. То били саха киинэтэ үчүгэй буоларын били бэйэм кэтэспиппин Бэйэм санаабын эттэҕим дии. Ол онно дьоннор дьиксинэ санаабыттара, сорох дьоннор эмиэ сэҥээрэ санаабыттара. Ол иһин били аудитория икки аҥыы хайдыбыта онно хайда эрэ бэйэм устан көрдөрүөхпүн наада диэн толкуй кэлбитэ уонна аа-дьуо киинэ устарга үөрэммитим. Уонна ити Тимир диэн киинэм бу сүүрбэ төрдүс сылга үс сыл киинэ устабын диэн сыал туруорбуттан 2 сыл иһигэр киинэбин устубутум уонна биир сыл буолан таһаарбытым. 3 сыл иһигэр киинэбин таһаарбытым. Вот оннук курдук киинэ эйгэтигэр киирэн хаалбытым диэбит курдук. Онтон Дмитрий Давыдов площадкатыгар сылдьыбытым. Уот туруорааччыннар онно Дима бу Аммалар хайдах усталларын көрөммүн эрэх-турах санааламмын Наҕым дьэ. Ол иннинэ бэйэм тэттик киинэни устубутум, убаһа бастакы чааһын, онтон ити Аммаларга барабын уонна дьэ иһин устуохпун сөп эбит диэн буолбута. Инник Сөп. курдук. Биһиги саха биһи Сахабыт сирин киинэтэ искусствоҕа чугаһатта да? Искусство буолла диигин да? Хотон хара маҥнайгыттан хас биирдии киинэтэ барыта иһин биир искусство ини мин бар иһин биир саха киинэтэ искусство буолла дии. Киинэ диэн хаамый современный туох буолла дии вид көрүҥ буллаҕа дии Көрүҥ хайысха. культураҕа. Аха, онон конечно искусствоҕа бары иһин биир искусство оҥоро сатааннар киинэ усталлар ини үксэ. Оччоҕуна Николай Корякин Айдыынаты саха киинэтэ искусство саха киинэтин искусствота диэн бигэргэтэн биэриэҕэ ханар ону хуруллара эбитэ ола хаһанара дии. Сэп кырдьык өттүн хэпкэ тэҕин үлэ-хамнас бэйэтэ боро турар аны улаан өттө бу ааспыт сыл диэн буолар була. Хотя это дьон соһуйбута эти оператордар даҕаны тыас-уус осонон үлэлиир сменалар холобура били киинэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор олох хамнаспыт кыра бэйэбит олох хара күүспүтүн үлэлии сылдьабыт игин диэн. Төһө сөпсөһөҕүнүй? Онон кырдьык киинэ устарга үрдэ элбэх үп-харчы барар. Онтон бу эккинэн хаамыҥынан билбит сыалы улахан киинэни төрөтөн таһаарбыт режиссер буоллаҕын дии. Төһө тоҕостоҕуй уоссанан, онно төһө бараһырдын диэн наара итини көнөтүнэн ыйдыахха. Бараабыт үпкүн хаччыгын төттөрү төнүннэрдин дуу, чан таһаҕалыхайын. Аха, төгүннэрэн, төгүннэрэн, но былааннаабытым курдук буотах. Премьера күн уонна пресс-показ күн интернет баран хаалбыта Дьокуускай куоракка онно элбэх хаччы, элбэх дьон вниманиета көтөн хаалбыта. Интернета суох дьоннор кыайан информация, реклама күүскэ барбакка, билиэт ылбакка иннэ кыра оҕустарыы баар этэ. А так в целом ылбыт иэстэрбин иин барытын төгүннэрдэҕим дьэ. Онон үчүгэй опыт баһаам. Эти Степан Бурнашов киинэтигэр олох кылгастык киирэн уһуллаһа диэн эрэ мин эмиэ ити туһунан кэпсэппитим. Степан ону эппитэ олох бастакы киинэлэрин олох умайан иһэллэр умайан олох ханаам түһэн хаалбыта диир. Онтон дьэ кэлин дьэ кыаҕын ылан. Хата иһин үппүн-харчыбын төнүннэрэн билин һуу дии сылдьабын диэн. Хата эрэ олох истиҥ баайтык эппит ону хата эрэ оттон үөлээннээхпэр хайаабытым ыарахан суолу бара сылдьаан, улахан тургутугу бара сылдьар уолаттаргытын оттон биһиги Саха сирин олохтоохторо бастакы уочараты киинэҕэ сылдьыахтаахпыт быһалаах. Сылдьыахтаахпыт. Онтон этэргэ дылы бу иһи үлэлии-хамныы сылдьар киинэ эйгэтин үлэһиттэригэр эрэх-турах буолуохтаах буолуохпут. Оннук. То ол гынан баран киинэ устааччы эмиэ көрөөччүтүн албынныа үчүгэй үчүгэй киинэ оҥоро сатыахтаах максимально. Ити били бастакы обзордарга киирэр эбит буоллаха дии. Үчүгэй баай киинэлэри таарыйталаабытын. Мин биир саамай сөбүлүүр киинэм «Сулус» диэн киинэни. Аха, Николай Донской. Уонна өссө Никита Баишев-Дархан эйин киинэтин таарыйан аастым быһалаата да. Эн туох диэхиныгыный ити усунан бэйэтин хотя эмиэ сылдьанар туспа хайысха курдук буолан хаалыан буолан хаалбыта дуу хайтах тута тирген сүрдээх элбэх киһиттэн ыйыттым эти хулус диэн киинэ усунан бэйэтин хотя эрэ усата улуу киинэ киһи элбэх буолла хотя Элбэх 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 буолла дии. Туох сиэби курдук дьикти баҕайы момент. Аты били маннык туохтар бааллар бытта. Туспа жанровай американский киинэлэри кимнэ диэн аттыллар этэ били трэш аҕыйах категория Аһаа, типа трэш оннук курдук туора туспа жанрдаах. Оннуттан Хулус киинэ саха киинэтигэр туспа миэстэлээх буолла дии хас биирдии көрөөччүгэ. Олох бары уже били таптаан диэбит курдук Дьикти баай буолбута. Бастаан абааһы көрбүттэрэ бары. Мин эмиэ бастаан көрөр буола абааһы көрбүтүм, оттон бу хаттаан көрбүтүм. Уоса билээн ичи киинэми хаста көрбүппүт? Биэстэ көрбүппүт. Биэстэ көрбүппүт. Ну, ладно, хотя эрэ блин даламмын көрүөх курдукпун, холор ханаам түстэҕин эгин. Дьикти. Дьикти, инник эмиэ буолар эбит. Ол атыннык эргийэн таххар. Оттон былаана бу улахан үп-харчы кутуллубут киинэлэригэр былаана олохто эмиэ ну как бы хаалан хаалаллар. Умнуллаллар. Умнуллалар этэргэ ону уонна мөлүйүөн доллар кутуллубут киинэлэри кытта бааллар. Батта дьэ. Оннук Ханыгын онно уу иши пара бит олар бу уолтарга биэрбит киһи төһөлөөх чокка киинэлэр уһулуо этибит диэн. Сэпчэ билим булана олох сүрүн кэпсэтиибитэ киириэхпит иннинэ бу 2025 сылга онтон бу үйэ чиэппэрэ буоллаҕа диэбит. Эн саха киинэтиттэн тугу кэтэһэҕиний? Осон туох хамсааһыннары бу осона баһаҕа киинэтэ диэн улахан хамсааһын бара турда дии. Тугу кэтэһэҕин? Хим тугу кэтэһэрин буолуо дии. Улахан кэтэһии суоҕа дьиҥ-дьиҥинэн. Оннук улахан кэтэһии суох. Онгон баран онтон үрдүк улахан фестиваллар фестиваллар кэлиэхтэрин наада. Саха киинэтэ Канны кыайыан наада, саха киинэтэ Венециан кыайыан наада, Берлинарга кыайыахха наада. Аан бастаан ити ити хас да сылы быһа ити фестиваллары кыайталыахха наада, онтон дьэ аан дойду бидде аһаҕас буолара буолуо. А так ол ханнык эрэ фестиваллары кыайаары киинэ устар эмиэ сыыһа, оннугу ирдиир эмиэ сыыһа саха киинэлэрин устааччылартан фестивальнай киинэни просто саха киинэтэ бэйэтин олоҕунан чөй баатык оҥоһуллан таххан иһиэн наада улахан тугу даҕаны кэтэспэккэ но үчүгэй буолуо этэ ол фестиваллары игин кыайталыыр үчүгэй баа буолуо этэ. Дьонтон кыайыылар иннибитигэр буолла дии. Дьэ уонна чэ киинэлэрбитигэр киириэххэйин. Бу ааспыт сылга саамай саха киинэлэриттэн тойон бу обзордуур иҥкиһи буоларын быһыытынан ханнык киинэни сөбүлүү көрдүн? Мин көрбүт киинэм олох аайах. Ожидание реальность буолбут эмиэ киинэ баара буолуо. Кыталыктаах кырдалым үчүгэй киинэ. Ити хаамай духовар киирбит киинэти буоллаады. Үчүгэй, үчүгэй. Ити биир киинэни бэлиэтээн этэбин. Онно хапсыһыы үчүгэй. Таннык Коркинин даҕаны, Триумф даҕаны холобура туохтугун оһоллубут дии курдук постебит курдук буолара буолай. Наһаа киһи били куһаҕан баҕайы киинэ диэбэт. Ортотун диэкинэн арый проседайдыыр, но били масштаб өттүнэн баҕас күүстээх үлэ барбыт. Ол баҕас чуолкай. А так киинэтин бэйэтин оннук били аһары үчүгэй киинэ диэн эппэппин. А так үчүгэй тохтуур сууттар. Оччоҕуна өрөгөй дуу хапсыһыы дуу? Кылгас кэм хапсыһыы бу. Хасыһыытын ордордун. Аха. Хапсыһыы миэхэ быдан чугас курдук. Мин былайта хапсыһыны соторутаата көрбүтүм. Бас ол инниттэн биир дойдулаахтары миин бэйэм өттөн Чурапчы уола ыйым буоламмын оттон тустууга сыһыаннаайым Вячеслав Карповы тыыннааҕар көрбүт киһибин кыратык да кэпсэппитим даҕаны. Оннуттан чиэһин эттэххэ киинэни көрөн бараммын кыратык токуйга түспүтүм. Токуйдаппыт буоллаҕына тугу эрэ таарыйдаҕа дии. Ол аата табыллыбыт буһалаах диэн. Тугура таарыйбыт хим бит туора киинэ тугура таарыйыахтаах буолла дии вот Оннук туора ба. эмоция аҕалыахтаах. Оннугу аҕалбатар эрэ оттон ол киинэ табыллыбатах диэн киһи быраҕан кэбиһэр оттон туора тугура таарыйбыт буоллаҕына ол аата баар. То ол туһунан баа хаһан эмит ичи Онтон кэпсэтиэхпит. Ким Триумф киинэ үчүгэйэ диэн буоллаҕына мотивирующай. Хайда эрэ маннык киһи санаатын көтөҕөр, хайда сырдыкка, кэрэҕэ талыһарга ыччаты иитэр буоллаа дии уопсайынан. Ол иһин спорду көҕүлээһиҥҥэ даҕаны чөл олоҕу пропагандалааһыҥҥа даҕаны үчүгэй баҕайы киинэ. Инник киинэлэр баар буолуохтаахтар. Сөп, инньэ ылана дьоннор арааһынайдаа ылыммыттар эбит. Сөп, сыла өттөчө улуу үс бөҕөстөрбүт туһунан тула уонна оттон биллэн туран улуу тренер Коркин тула буолла дии. Манна ылана дьэ бу ким өрөгөйүй? Уопсай Аһаа, итиннэ саха иннэ өрөгөйө аһаа Хэбискэ хойус Итиннэ өрөгөй оттон туох? устуу устуу кэмигэр бириэмэттэн хааччахтанан игин туох хайдах сценарийга быһыллыбытын изначально сценарийын билбэппин ол иһин туох да диэн этэр кыаҕым суох ханыахпар сүрдээх кылгас кэмҥэ маннык курдук масштабтаах киинэн устубуттара почти героическай дии саныыбын мин. Олох аһа иччэ персонааһы арыйан хатаан кэпсиэххэ наада онон олох даҕаны хатаан кэпсэммэтэх буолуо этэ дии саныыбын история ол иһин оннук типа киинэ инник буоллаҕа дии инник маннык оҥоһуллан режиссер көрүүтүнэн туох баар кыаҕынан маннык оҥордоҕо дии ол иһин мин киинэ өттүттэгэр өттүтүгэр үлэлээбит буоламмын инник хайыыбын арыый да көмүскэһэр өттүгэр баарбын. О, мин туох туох киһи хатаатым. Өтөн киинэ табыллыбыт. Хүддээ үчүгэй киинэ мин хүддээн астыммытым. Оҕолору мин наһаа айахтарын атан олорон көрбүттэрэ. Хэпти. Өрөгөй киинэни. Оҕолорго көрдөрө наһаа үчүгэй. Мин уолаттар оҕолор астыммыттара аҕай. Би тустуунан дьарыгар уолум хаста да баран көрбүтэ. Бэйэтэ көрбүтэ, тэҥэ дьарыктанар оҕолорун кытта баран көрбүтэ. Ону мин тугу этэ хатаатым. Аата оттон өрөгөй диэн. Туох өрөгөйүй? Спорт өрөгөйө да, Коркин өрөгөйө да, Саха тустууктар өрөгөйө буолуо дии баҕар. Саха өрөгөйө да. Эһэ. Саха уолаттара тиийэн аты миэстэлэстэхтэрэ дии. Мин былаана инньэ туох диэн хатер токууга кэлбитим. Осанан советская педагогика өрөгөйө диэн. Эргин Коркинын учутал киһи буолла дии вот ну ити олох суоттаан үчү бады көрдөрөллөр дии баран Япония баран Оттон тустуутун ону көрдөрөр. ону өссө сүүрдүк чоҕоно учуутал өттүгэр акценнаах буоллаҕына эмиэ атыннык көрдөрүөххэ сөп этэ киинэни. То мен оннук курдук көрбүтүм холобура учутал бэм учутал идэлээх буоламмын буолуо инньэ гынан ити советскай Оннук буо саха хас биирдии киһи педагогикатын өрөгөйө. да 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 хас биирдии киһи бэйэтэ хайдах өйдөөбүтүнэн көрбүтүнэн Буоллаҕа дии. Онон аа үчүгэй. Сөп, дьэ Үчүгэй. инньэ гынан итинник үһдэ үчүгэй киинэлэр Уонна таҕыстылар быйыл ааспыт сылга. быйылгыга өссө Карина баар дии. Карина киинэ рекорд оҥордо. Ити вообще наһаа үчүгэй көрдөрүү үөрэбин аҕай инник ситиһии буолбутугар. Блин, өссө Ол Диодорова иһин таххыа дии. Блин, Диодорова Оо, уу бу дьаллар. киинэ Оо, хотя киинэ ас элбэх аа. трейлерин көрө ма хүрэн бар гыммыта дии. Хотя еще бааты кончалыттар баһалаах. Сөп, то сүрүн туохпутугар киириэхэйин то бу өрөбүллэргэ эмиэ хастаһыллааҕа кэпсэппиппит курдук ханна киинэни көрүөххэ эбит то бу кинотеатрга мин соторутаатай аһырыттым онно то бу Соникка аһыртыбыт оҕолорбун кытта үһүс чааһыгар иккистэн ордук диэн буолла оҕолорум инньэ диэн быһаардылар үһүс чааһа ордук буолан да Джим Керри бэккэ оонньуур олох убай олох Оннук ба. красавчик олох тугун сүтэрбэт харизматын Оннук тугун ба. сүтэрбэт Джим Керри Джим Керри буоллаҕа Диана Оннук ба. Легенда ба. Дэрэ, эйиттэн истиэхпин баарабын. Киинэлэр. Ээ диэ. Аа, оттон киинэ Просто интернекка баар киинэлэр диэ. Аа, оттон холобура мин мин билэрбинэн бары Игра кальмаров иккис чааһын көрдүлэр. Гладиатор 2 сиргэ сиргэ иһиллээтилэр көрөн бараннар Ригли Скотт хайдах буолбутуй бу оҕонньор түөйбүт баҕалаах. Мин это бу билигин көрбүт киинэлэрим «В пасти безумие» 1994 сыллаах киинэ. Кимнээх Кроненберг устубут ким Кроненберг это вот аха били нечтаны устубут режиссер. Хаттах это бу «В пасти безумия» мин көрбүт киинэме бу аатын истибит. Бу били суруйааччы кэпсээнинэн били дьоннор бырахтара хаалаллар кинигэни ааҕан бараннар. Онно кинилэр куттаналлара реальность буолан иһэр. Триллер диэччи. Ага, ужастик, хоррор. Хоррор. Ага. Пасти безумие шөй киинэ. Уонна бу бүтэһик күҥҥэ көрбүт киинэм «Паразиты», Пон Джун Хо, Оскар кыайыылаах киинэ. Хаа өдүндэ? Суох. Хаттаан көрдүм дии. Оннук оннук баа буолла Бу паразиты туһунан Уонна биһа сука это радио кэпсэтии буолаады дии. Блин бегеле көстөн. Уонна ким ким этэ? Били ким Джет Лилаах киинэ ким этэ? Герои. Оо. Ити баай киинэ. Онон күндү көрөөччүлэр истэр буоллаххытына ити киинэлэри көрөнгүт биримэҕитин үчүгэй баатыгар таҕарыаххытын сөп. Мен те герой диэн киинэни оло искусство диэн көрбүтүм. Киинэ улахан полотно. Полотно. Ити жесткая. Хотя не уһулбуттар этилэр. Мен оны Поэзия дело. Хуруйаллар эбит дим анна. Кытай Народнай Республиката ичи киинэнэн бэйэтин кыаҕын көрдөрдө уонна хаһан эрэ Сэбиэскэй Сойуус «Война и мир» диэн аатырбыт эпопеятын Бондарчуку кытта тэҥнээтилэр дии ити геройу. Олоро Кытай кыаҕын хайдах курдук кини искусство сыһыанын, муудараһын. Аны этэргэ дылы барыта символика. Хас биирдии новелла барыта уларыйа сылдьар дии. Дьүһүннүүн, хара, Өҥнөрө, кыһыл. Таҥастара, дьыл кэмин көрдөрөр курдук. Вот, онон ити курдук киинэлэри сүбэлиибин. Онтон билим бу хаҥа киинэлэртэн тугу эмэ хайаатын да кинотеатрга осо дьаһан киинэ дьарытынан киһи улаханнык киинэ көрбөт буолбут хайдахты. Мин бу кинотеатрга ити Дюнаҕа сылдьыбытым. Уонна да сахалыы киинэлэргэ кинотеатрга сылдьабын. А так улахан һоох, улахан манна лучше телевизорбар көрөбүн. Онуттан оннук күлүгэр үчүгэй киинэ манна кэлэрэ ахсааннаах да оһоҕос диэбит курдук. Мин көрөр киинэлэрим, интиэһинги киинэлэрим. Ол иһин сахалыы киинэлэргэ сөп сылдьарым сөп оҥорор. Африка Почти киинэ аайы тахсар. Африка киинэтин көрөҕүн да? Африкалар устар киинэлэри. Кэлин оло Оо, оло үчүгэй устар буолбуттар дииллэр дии. Блин, хаамый оо, хаамый үчүгэй социальнай киинэлэри Африка устар үһү. Ити мин социальнай. кинокритиктэр туохтарын аахпытым. Биирдэ булан көрө иликпин гынан дьэ африканскай киинэ таххан эрэр үһү аны хэпти. Буолуон сөп ээ. Мин Африка. японскай, кытайдар. Мин урукку киинэлэри көрө сылдьабын олох. Чойунфаттарга тиийэ. Мин эйигин кытта хаһан эрэ кэпсэтэрбэр Хэбиэскэй Хэриининээҕи киинэлэри көрөн хаҕалаатым диэн этэн турардаахпын. Инньэ биир эмэ долоп былыргы киинэлэри биир эмэ тахтан аһарыаххын сөп тоҕолоро. Оҕо сылдьан көрбүт ону биирдэ эмэ көстө турар була киһи көрөр киинэлэрэ бааллар дии холор Александр Невский. Холобура телевизорга көрө турар буоллаҕына хайаан да олорон көрөбүн. Эбэтэр буоллаҕына ким Александр Суворов иһин диэби курдук. Оо, оттон мин олох эмиэ мээнэ инник тохтообоппун. Нуччалыы киинэҕэ инник спец буолбатахпын. А так буола турар буоллаҕына Любовь и голубига чэ тохтуом этэ. Тохтоон көрүөм этэ. Аныгы киинэ буоллаан тутабыт биириттэн ыла көрдөххө. Онно онтон былыргыларга хоох, почти хоох. Гениальная драматургия. Сөп, чэ, төттөрү хака киинэтин тугар төннүөххэйин, билин ото хото түмүктүөхпүт, кэпсэтиибитин махтал, бириэмэ буолангын билэбин эн олох бириэмэн суох, убайын олох наглайдаан, наглайдаан диэххэйин олох эрийэ хасса дата. Хас час кэрибиппин? Алта эттэҕэр ибидим ду хас кэрибидим. Нормально ребитин. Уоннарга. Сөп, холобура дьэ Саха киинэтэ биир статьяны ааҕан турардаахпын сөп. Драматургия өттүгэр арыйма өттөхпүт диэн. Диалогтарга. Драматургия холобура бу Элбэх киһи этэр Тарантино истиилинэн устар уол игин диэн ити убай этин көрөн баран да туох Эни туох дианы сөпсөһөҕүн дуу сөпсөспөккүн дуу сонун ити драматургия өттүн. Диалогтарбыт арый хыппах оҕустар диэн этэллэр. Ото драматургия уонна диалог диэн арый били киһи кыайан тэҥнээбэт туга буолаа. Драматургия диэн в целом структуратыгар игин барытыгар киирсэр буоллаа диэ киинэҕэ. Онтон диалог хөпкө хоруйааһын диэни мин хайдах хөпкө хоруйары билбэппин. Оны кырдьык чахчы үчүгэй диалогтаах киинэ диэн маннык болороммун маннык харааза эппэппин. Холор өйдөөн кэлэр. Өйдөөн кэлэр. Оттон өйдөөн кэлэр кэскилин баарата, кэскил били шуткалара. А так маннык хайда эрэ маннык комедияттан ураты сыаналары билбэппин бу диэн хатаан этэр кыаҕым суох. Ол иһин ол иһин билбэппин оттон үксэттэн Бэтэ мин үөрэҕим суох буолаа. Мин туох да диир кыаҕым суох. Драматургпун да диир кыаҕым суох. Мин просто киинэ устарбын сөбүлүүбүн, устабын. Мигиттэн туох даҕаны ыларгыт суох. Мин просто баҕарбыппын устааччабын. Олох көҥүл боотур быһыытынан дьэ. А, молодец. Ити инне хото инник баран инник этэргэ харса хабара суох киирэн иһэр ыччаттары устунан урук-уруккутта өбүлүүбүн эпти. Киисэниэхэ надо. Хаанара Наполеон этэн турардаахты. Сначала надо ввязаться в драку, потом посмотрим диэн. То иһин би токуйдаан баран булла дии. Ото кини оннук кыбыта түмүгэ инник буолан хаалла дии отта дии. Биир түнэ эме ылан көрдөххө отта дии. Токуйдаан ман киибиле ола ба Россия киириэ уа дии ола. Анараа дьону таптая таптая хаттын эн ол европейстерин отта дии. Тоҕо кэлери. Сэпчэ Николай, эссе төгүл дьоҥҥор-сэргэҕэр бүгүн отто бу хин аҕыйах киһи көрө олорор. Аха, онтон хайаан даҕаны биһиги барытын маны таһаарыахпыт бэйэбит каналларбытыгар. Онтон баҕа санааҕын кэлбит саҥа сылынан, онтон тахаары турар киинэлэргэ сибиир угуйан эрдэҕин дии. Аа, оннук курдук. Ото кэлбит Саҥа дьылынан күн доҕоттор уонна бу Саҥа дьылга хаҥалыы тыыннаах, үчүгэй настройдаах, үчүгэйи үчүгэйгэ, сырдыкка эрэнэн оттон утуйан турабыт бу. Күүстэ-уохта ылынан баран саҥа сылга үлэлиэххэ диэ. Аһаа, оннук. Тугу сөбүлүүрбүтүнэн дьарыгырыахха, олоҕу таптыахха. Вот, оннук курдук. Махтал, бүгүн Сэттиэлэ диэн биэриигэ сценарист, продюсер, режиссер, кинообзорщик, блогер, документалист игин да? Спортсмен диэтин да бэйэн, спортсмен диэтин да. Эс, эс, Оҕордохпут да дьарыгырабын диэтим. Тугуна? Ото спорт, спорт, спорт хайысхатыгар. Оо, оо, инне диэбит аа. Чэ, чэ, буоллу. Тэһин би спортсмен диэхэй. Спортсмен оо. Сөп, дьэ, Николай Корякин Айдын ата бүгүн биэхэ ыалдьыттаата. Тэсэ кэпсэтиэхпит баар студия ыңыран биирмэ кинини эйин кытта ырытан көрүөхпүн баарабын сө. Историк иин буоларын быһыытынан оннук историческай киинэни ырытыахпын баарабын. Көрө олорон хороҕор бу һымыйанан холобура гладиаторга хайдахтаан инник буолбаат холобура хара бараан киһи ланиста хайта инник үрдүкү оһололоох патрисийдери кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэҕэ чугаһаппаттар да буолла Сөп дэ махтал Ча хаҥа дьылына хаҥа дьылына Сөп чэрчи курдук үрдээх талааннаах саха ыччата Николай Корякин Айдын Ате быһа бииргэ таххаарытта. Ухатар үлэтэ-хамнаһа элбэх, этэргэ дылы эдэр ыччат инник саха киинэтин хамсатар, көрдүүт былааннарын хайдах Венецианский фестиваль, Канны игин диэн киирэн барбытыгар хайта эрэ уол былааны улахан эбит диэн санааҕа кэллибит. Николай Корякины булун сахалыы киинэ обзор диэн куйаар ситимин сыһыарыыларыгар баар уол бэккэ ырытар оннуттан кэлин хүдэ еще подкастардаах ону киирэн көрүн истин усунан саха контенын биһиги хайаан даҕаны өйүөхтээхпит биһиги сахалыы таххар куйаар ситимигэр биэриилэр передачалар контеннар күүһүрүөхтээхтэр оттон сылай 8 миллиард киһилээх орто бараан дойдуга олоробут Биһиги оттон сахалыы тыллаах сис мэйиитин тэҥҥэ үлэлэтэр саха сүрдээх аҕыйах баара-суоҕа хаспытый да. Түс 300 киһи баар дуһуох. Онтон уу хахалыы хаҥарар уонна бэйэтин контентын оҥорон таһарааччы, ырыаһыттар, киинэлэр, музыканнар, композитордар, рокердар, худуоһунньуктар элбэх барыта контент диэн буолар. Сүрдээх аҕайахтар. Ону этэргэ дылы хайаан даҕаны өйөөн иһиэххэ наада. Дьэ ол курдук Николай Корякин аты в пасти безумие диэтэ, паразиты диэтэ. Оны саханы киинэн эттэтэ биирэ. Чоҕусунан эрдэ таххыбыт киинэлэри билигин бу 92 тыһыынча сыллардаахха таххыбыт киинэлэри бу өрөбүллэргэ көрө олорор эбит. Эһиги оттон манна биһиги телеграм-каналбытын суруйуоххутун сөп. Ханнык киинэлэри көрө сатаҕытый? Гладиатор иккис чааһын көрдүгүт дуо? Кырдьык, мөлтөх киинэ таххыбыт. Холобура, Рассел Кроу этэ да, бастакы чааһыгар олох ханан да аҥаар атаҕар да тиийбэт киинэни устубуттар. Ону Игра Кальмаров иккис чааһа таҕыста. Мин көрө иликпин, көрбөтүм да буолуо, то наһаа уһун сериал. Уотун иһин күнү доҕоттор иллэҥ кэмгитигэр куйаар ситимин нөҥүө билигин ханнык баарар киинэни көрүөххүтүн сөп. Онтон биир өйдөөн, саха киинэтин өйдөөн көрүн, билигин элбэх киинэни көрө илик киһи элбэх буолуохтаах дии саныыбын. Сахалар биһиги бэттээхэй киинэни билигин устабыт, эсэ күүрэн иһэр. Сөп күнү доҕоттор, бүгүн кылгас биһиги сэттиэлэ биэриибит түмүктэнэр. Сассын хайаан даҕаны эмиэ холбонуохпут. Манна атын ыытааччы кэлиэхтээх. Дьэ, уонна өссө төгүл Барыгытын кэлбит саҥа сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ, сотору Оруһуоспа, эргэ Саҥа дьыл, этэргэ дылы, онто һааскы бырааһынньыктарбытыгар киириэхпит. Чэ, этэҥҥэ буолун!